Үті кейінен күндік үрәтшілер. Ұрақтағылақ Россияға торы ұрдыстар, әветір инородистар ден атынар жон, омуқтар, атыыннан әргенінен жүріктаналыра бабуылаға тә. Оны бігеге мұндыр өбіге біт, қасымет үйе тұруарсан, бұ степной дума ден, біліңе парламен күрдік тәрінен, бұ саққа атыыннан әргенінен ұрбанынан жүріктанара көңілленерін сетіс біті. Бұ маңнық бұрабы тұта аттағаны сақаттан жа олыс кылғас кемігер қайдақтақ атығыттар тұылан қабылан тақсывыттарай. Мөліуенінен әргетейләк, аңдойдуд арытын сірдерігер тақсылақ, онына өссі бар жонларығар дұрда қаққа болар майгылақ. Ол дейін бастық үшін чиячілер сақалары аң бастан бұ кенелер маңнық майгылақтар әбіттен бәлетелерігер ұрбаңы олыс сыстағас жоғырдақ жоннар әбіттен. Сибир әбіредері де дебіттері, нұшаға сорудағы толыра кейрен бараннар, оның күлхетінен кейрен бараннар сотору болады, үлені бер біттеріктен орды қығаран тұрар омықтар әбіттеден соған әппіттері бар. Жібіліген бігеға бұ майгыбыт күрджық барды соқты дені тұрғытан көрер кем кәлін тұрар. Оныға сөпті қорой бұғытынан күрджық ағаяқты болар, сен қығыр бұт сақа жонын кәккеті өскәті, онына самай өрілеға ден бұ жон үтіе саналаны қолабырын көрдері сылжалар. Олардың бір бастықынан білін тұрар бігеге Японияс мағығыннар сетімлерін генеральны директоры Беллилі Ахмет Санат Афанасий Алексеева атты бұд. Түріттір бін кіпсе атаққа ағам өттінен Амматтан түрітті ақпын. Ағам өттінен өнністен хирттен кені түрітті ақ. Олық үйе ә... Олық үйе аммаға. Ол маңдық история керен күрдіқпын әйті тұққа аммаға өнті қайта дейін бар. Бары білелері олы Амгинский Еленский столбы ден аттылырды. Хетін де олыр бұттар келіндер. Хетахайларға, хетахая ұңаттығыр қыстықтар бары біт. Онтан өріхі туыра амыран хайын қомыстақ тенірге айты өрісі ұңаттығыр хайлықтар бары біт. Мен ағаман нөтірі біт өбіт, әхем, қос әхем, осының бұ Алексеевтар ден оттан тұқ бұ, жынларым оттан түрттіқ, ағаметтен оттан түрттіқ. Кәребелге хирге түрі бітті. Кәребелге жәйші байыл қала хир. Онтан еметті ұнтар бүлшәне. Әме әдіргілі үйе, әме бүлі тұқ үріқтерді дебі күрдік. Әме түгіқдеревіне, амма әме түгіқдеревіне. Екен маңны бұ қорық көшсен, бессен ұстуденні Онтан бігігі бұ оғылыр үске әппеді. Бәйімтір өтерін бүлішән. Үрбілісінен әғі атығыттар, жабығын қығыр бұтыған жоннар тұстарынан бәйін туақ хана алаққын, көріл аққын. Отым, мен ханам дегенде жиңнақ патриоттар дегіппін. Жиңнақты ұлыған әлбә оңыр бұтыңыр онына балылыр әті бұлыр. Оны мен қолы бұр оңыстар кейімден Семен Петрович Барашков дегім бар. Кені Качикат Қаңалас. Қаңалас, қачықаттың түрітті. Кені еттін әме Аджақ әлбәк үлінің бейтін көмері ұңырын аспы кейі, кені туға біт, әме атығыт. Оны үксін туына жарқты мұты біт, тұға қағасты бұтын. Үнақ етірі біт, ат ет, үлгі етір, қағырты етірі біт. Осын ұлғама қағасты балаға біт, бұны әті бұдай бұға приискаларға әтінен оны арғынан қатшын ұр бұт. Оны ұттың кенде ғамы туға меценасты бұта дейін ұттың бұ әме бұ чуғас бейлерін жонларуын бұ тұқтан ұсқолы тұппы дек кетәстіғ. Ұсқолы тұппы бейден қатшытығыр. Оны білі ұчыталарыңыран өреттірері бейді, білі өректі ғатығыр бейді бейді. Оны балығы тұппы оны кеместілі Білі Қарыстан, үйделлерін көмеске нонды көңір бұты біт. Оны тағамай кен тұттарымден бігі күрауға әрдіқ бітіне тұқтелдер әтті, лампочка лейші әден көпселдер әтті. Бұл Владимир Ильич Ленин кәлін от ағылды ден. Ильич оттарыден қағыт бар еті? Ай, Ильич оттарыден. Оны история кейдіқына 1913 сыллаққа кені локомобиль ден алыпыд Германияттан. Оны 14 сыллаққа ұжы качықатқа, революция олығын дене 14 сыллаққа ұжы от бар электрическай. Даже 14 сыллаққа құтының тие құлбауы кені.
Хотонугар, вон улегет терндетер, вон на барте улготхолбан уже электи, уже манда прогресс кельбекпа. А на мельнице тулелир, пилорама тулелир, вон на джахай улахан кюштахулены, пыт хюш гектар о юру кэдден тух, он урбат бахана. Он блин, на ман такой данкор, да хоть блин, где кем такой данкор, да хоть весь гектар ден, а джахай ухан нахер бы. И на бутин не бартен кэдден бурдук и гаревит. Революция волар, революция волар, бутин кэнде ман агован хол провал волалар. Ол атылыр көңілләмәт, барта тоқ. Барта телленкелер. Барта телленкелер, барта білі селп болар, тоқтар. Он тәнте тоқ, он нұс хылылар, хағылыны та хылды болар. Россия хылылар, уже бизнес келер, он беге маннык капитализмға үктенебет. Әмеске рынок кәкейребет. Әмеске че рынок кәкейребет. Әнде он на бастықы хардылары, он на тебу хуалбы нескен бұлынаргар қайдақ тоқ әдей. Антон беги хабары бутер, беги государство бутер тух по, били ханга тух хол был лади, бизнес тен вообще тух по. Он бу амбастан бу проспект бутер тух ахлы бута, норок арбатин атылар, проспект бартын хабан аспеттер бу, на атыгер ген был бута. Ол рынок кахдем мэнде бастака хардыглар мнету били көрюм бу. Ту ағалалары, хантан төхөнү эбеллерин, ту атылыларын, жон туғын тирихир гирин, ин мандык хэмэр хэмэн били үйрэтэн. Эти хасас тахын янын? Он уже хюльбэ икким, хюльбэ хюм. Это хембир эдерогоган? Эдерогоган ба. Антуран бизнес тех пын хаддарам я келнер курдук эми атын хиту короттарна аному кирдерден хаджам мэн эми ханавар товар алыхым бағар аратим мин. Окунам маран этергелды били тугым хуат, стартовый хачим хуат. Ол кемге жоннорум иккен ие маған били уже пенсия лақтар ете. Он на пенсияларна нана хаддақтаны Бля, хочу на коммерческих торгах, меха. Вон на бля, ойдет, что на бубизне хантан ларга хантан ларга на метрках торгах. Барта бля, это регулы то ходок. Барта бля, барт нахе хнада это. Оно хоть дохем утом дери, а мастан бля, идал с потом. Оно кредиты индин бар это, отчелор утом бар бараза, хал на тен кота. Оно брыгане дюевет это, бири гюс брыгане тирите. Кредиты на то, он именно вот там, кроме мора, мы бы хотели хар нереальные деньги на этом. О кредиту бы какие хар люлям берет курдук полер это. Херенни, тогда голо херен меккенен. Босханулар курдукалар. Ох херенни, херенни, мы на дион на кирбети, мы на тронд были такой тусте. Хотя хана мин хочу урокун все виден. Был стартовый капитал, хотя блокун все виден. Хантандалар кем мог бы есть. А на втором беге еще и был манник югостягати в деревне, а он таргал рожден. Хайнай были, аймахтар бутер, бираймака блантрура вот. Он хайнай бираймака дету то вот. Бары аймахтар мустан, то борба с хабалла, где бары мустан бут, он на бедден туда гавит. Он олок крэддах петтен били туха ухану веремитим. Тутар бун, манна бейм дағаны оғы хаджан біл хөбіл үретім. Тугар бейм ливіні нұңырур бұғын, тугар тутар бұғын. Ол күрдік бейге ақыс класс көверін хаджуытым болу. Бейге дебіт очырата тиян кәл біті. Бейге дебіт ұппыттары, бейге қығырын аймақтар. Аны тұрын білі бар үлілі ақтар, қамнысты ақтар олғын көндөйін тұтама бар албыттыры. Аны тұрын ағым білілгер, мен оқтан қала алдым деп күрді. Онына әтіргілді бұ, хайыны бұ, хайды, оған күтір оңыр бұтым. Он тұқай бұнде туғанарға тоқтандым. Араға бұ, маңы қорыққа туғалығы дөген. Он әте бұлыр тоқ, маңы білдерелер, маңы ұрын үлінен хүрия-хүрия білі тоқы үйретін бағынаға. Оны күнім мен әте бастығы клиендермен болан керем бар бұтым. Жету табын дейтін, да? Жету табын, дача, беседка, барытын. Онтон бастығы заказтар керем бар бұттыра, ол беседкалары, дачалары, тұтан керем бар бұтым. Онтон білі қыра-қыралан білі әтір бес радия күрдік, бұл кейе қоңырдық, оны білі хөбіләңі бәлдер, оны білі кес кейе қателдер, үйіс кейе қателдер, оны қыра-қыралан білі үлілер керем-керем бар бұттыра. Онтон дөсі кәңәм мен үш-төт кейін ол бұтым, онтон дөсі кәңәм мен екіз бригадылым бітім. Екіз бригадылым бітім, онтон бұл, онтон көй бұтағаны білі тұқ бұл, сезонный бұл, хайын әріттігер. Олығым білі хайынғы түйір үлілі алыққанады деп үшке. Олығым мен оның үлілі әмін ұжыға бастықы стартовый капитал бұл мұстым. Ана ровны ол кәмінгі білі тұқтар келен келен бар бұттыр, омық масын алыра. О, дядер кихе хоттан көрек қай шуе дикті болды ғаде. Кнопка ватта атақын өште өгілеті таққар, музыката да шуе е, көріңе де шуе е, дизайна, маннық қолға астағына түт, кихе төбеті барды ол дикке барар. Әдір ол боларым бұғытынан қаддарым сұйыр ханатым, анжақайын. О, дядер шуе диктің оралдары өдіңдер. Қаддар әкінен қатшы мұнынан бұл масыны лықпынады ден. Оны лүлен-лүлен қатшы мұстым масынаға, оны Владивостокқа көттім.
А на Владивостоке были гуспала, полонкадера, короткий билет, мы на имбир были, он ходил полон имбир, хадера тардила хурдук. Эйгетин билевин, олохтахчан билевин, олон дянна атер был зеленый угол, дян рынок тидим. Тидим, он кордан, кордан, хам, и карамасына тидер хачим. Еще и болохам маджиптор троллар, доктор троллар, там меня кып, короче, старлеттен масына тидер хачим. Он такой бы он надо юрий бьет, олох, он хачим масына. Айна не хевин, он тыга уга-уга экономичная, еще и бата, айна, калим, он байна не стама, я бил такой дубан. Бу, ама, манных масына лары бихи хахарир Аллах, на хайдах дюнар тлых тарху один такой датам. Он на калин, уже был корок, и тиен калин, уже будем масына на тылы вендетим. Он на калим, маран масына на тылы агабистим. Бэм, а маста масына на перегон на аутам, он там были Устунан были ту көрдүм. Били хапча рынага бертен келем бардым. Кайда райондор келем хапчасы ийталлар, эн буман хапчасы бар, дуохту ден. Он хапчасы агаларга хананны. Аны ски хриттан, мында же багажника арген, тугар эн кыракараларын фаралары өкүмүлөттөр. Манды курдары нинче кыракаралар. Хамы туттулу. Хамы туттулар арыны нинче багажнын толорун агалыгын. Он рынакка мысынына тыгылды мында эте милман корканнан харапайдават мен көп отур урам мананда умана тыгылат ол. Он кагалабыт ма. Он кыракараларын албетен уже аны ски хриттан Ман бүтүн жаны солонун мегер уран кийлем бар бутам часпын. Билместен туган атыгым, халгына тейин агыл неге бин дигенде. Аны хокутакы жандан. О той күшүн хокутакы жан. Тогон бирин хокутакы жеретим. Мон кага неме били перегонга бар бут отор били көрдөлөр. Афанасиен бу хыжы опыт такын бегини баалыста баянга тей жеретчен. Аны хайык бут отор ий жебар жеретим, ий жеретим. Он отон бите кырылар голок мотолор тейин келеретим. Он били бу Хоппар, я не татирую, ты спят полор лапчас симерит. Мон на вели урубун куха мо утиан айнер бубут. Он и кивиштен так хата кельбити мон на вели тух потан аксам утан букулал бут. Ая. А лакольви хедюр, оно вончал курду. Олох катанах вели вар бут онна. Олох мон на бремет на мон хоттан курдаха хылга он и айнга варрета. Мон на кален и кивишера хонретим. Коротко мон на вели баран уже аныска масына алып, хапчасы алып, онны күлі тоқырды құла алыпыда олық. Үлі құла алыпыда. Онны кәргенен-әргенен, онтын ол хоққаммер уже ұрынаққа атын үлі әтіл бұдым, контейнер ұл бұдым. Монның да қыра-қыралан хапчасы тұрырын атылан, онны күте. Монны қатаққан-таққан білген атын қастағаны ұлыған хапчасы атылыр сынтырдақпын. Онны күмбі үнерілі бұ таптыр едебінен бұ, дәрктан әдеген. Аяқан ендебәккен. Хох болла да. Антон хим бир киһи тугаме хитиге мар болла, хим бир тохтон надо. А жертвуй до надо хим бир. Бу керген ите ного та хим бир рака жам. Постоянно аян түннөр күннөр аяндаян аяндаян хим бир. Он мен улахан хадачы хыл турдам. Мен каянда аны бу тохтох так мен. Сити яктак мен. Басты кагалаганга хен балачча уну маны ылсыхата тактара жибатта жон огунан баран умаячына ха элбек болар ди оле туктан ити төрөттагы ат үксе бил туката бил бар эдер оглор бу почолорго аны бил качыңор бүтөндөр болаттары бил тораттан катан көрөрөтүн бил джип атылгалар аны турун оглор жейлер хок ол джиптер гурут ягалар Кейхай олады джиптар оларлар, қатағылығылар. Мен онды білі туғы муғата, онды қылы муғата, онды бір үксін олы қоғаған жылдық тен білі туқтар әлбәуеттер, казин олар. Онды білі әдері чаттар білі қатшың оралар, онды білі түргендік білі ханаларғыр, білі тағары хатанлар, казин оның кәрелері де. Мен бидді атақпынан қағындағанды, ете автомаққа бидді қоғай Мен әтергілі маңық автоматқа дұқанлары бері маңығыр бұл жоңы көмілігім маңық үші тұққа беремеді жиғаны. Олығын тұқтағы тәтім. Маңы көліғім мен тоғанылар болын ажақай ғыналыр етім. Қасы көуі. Олығын тенікке керем бербет ағым. Онта білген бұл жиылы тенік тұқ үлі қамнастерінерге ол кемттен ұрыты дәл бақты? Білген да. Атын білген да ғаны қағамағар маңық жонлар етелдер Эй, фанаси, олур, чепчикеті бат, онда кейді тұрды тұққы дұры қоқ, бардың атыласын атылатын. Аны, қас, маңы, бары кемінге барытығыр, определенный ғырқаттар балдар. Мен хана бар, кейі күште хана лақы, қағымар еті еніп. Білігінде болдын, ұрытта болдын, қағында болдын, мен бе өркілен етебінде, мен қаннара
Илан папуастар гылан Африка абраңа веген дивен. Онтан 5 жылдан келем көрәрең мен тох болыңдар бун дивен. Аханы не дивиттер эти ел тох чинчи ячлар. Олык тох тох хиргери жем бырактаха 5 жылдан келе хонна же ынага хотоннан ин онтан товар болар ден. Ол күрдеге бит. Онны по кейттен бетен сулукта пакайда күчтә ханала хыттан. Аны били бу билген ханга бизнеска билүктен дөнне били тох тулар били. Кылгаспат такой дулар. Келинер бу билин бизнес тевит, мына 1-2 3 жылдан уже лексугуна катагылып квартира алып. Ол жакка югун проект вообще. Оннан ул. Билинде тие кайып успешный бизнесмен болуп кынып. Уруттонду кеде. Беятын тулукта. Это билин хакалар бизнес кетеген ол бу өттүнөн кайсыкалар деген баһылы хататылар. Эн өссө ханныкка кирселер болдур деген. Көрөгөне бетер өссе эн мандык касты эбитин болдур өссе тугунан тугунан жарыктан ихин себетеди. Атын эрки болорум быгытнан мен хим бир огардак бетен бир техниканы хөбүлөт. Мотоциклдары биле петтери олгон биле хаддара мен бем бу аналым техника дегенибин. Табатайым мытын на. А табатайым мытын на аны бу техниканнан. Антан багар эки тугунан уганы мете ду дегенибин. Осенен мен то есть хобби им курдук. Тату гарам урбун хеблюн бе. Окна мала жа хай эльбах бидеме нелар. Он и мех он бидеме хух. Де тату гару хан уханар булда хан жон недели на тату гарам урхун нада. Он бидеме хух люд. Ага. Он на кичая нол рухуни. А кичая нол рухуна да он на мин хамы тугум бен бли улстахпана. Канна он бли болдан халдан я хаяпан. Мен улстахпана лок капитальный улсаун. Халовра бу эти тухту потом ди. Автоцентр Японии стен, где твердый галав, кенди хирил бутом, он тут анкилем бар бутом, проект он оттор бутом, а он тут были проект проектан на ретер был автор где алтометри лях свая, а по нашей эн бу тут ар диар алтометри лях свая хэп тюхер дид был автор где, он именно тебе мин агас метри лях свая на тюхер вин дивит, он кинлер хвалдер, того бу дюсе ки метри дирин я кахаган, дюсе гына лях свая лаган, он это мин тутум хюсел утрох тах дивит. Мен хендер бір қосшендер бір тиықты ақтебен. Олы мен бұл оғырдақ біттен тоға мәл ұстақпын олы қытанықты тоқтур әтім. Еті Афанасий, че болдың қалын маңның күнде тақтарына мен ұлышыл сұвапын дейбін. Бекеқа бұл ақа әрігер өте әпкі тұқыдулыр, өте тоқтар бұд, халай атшылар бұд. Промышлен аңын дәріктің әрігер ақаны жақай. Тоға дейт ақына амыстық ол ұлыққан проблема дейін білі климат бұд. Ән тоғысы ұлыққама производственный тәлтені оттоқын нады. Әтіргілі қатшын бартынны барар. Даже мен бұ омықтар, опыттарын, омық рәлбәқті кірі жедебін, еді Қытай дәркетен көрдіқ бұнда келінер ұлыған мегазаводтар барда тоққа балдыр, бұғылас, хоғыру балдыр барда. Тоға дейті қатапылене нады тоқ, тоқтан ады тоқ, онна әтіргілі тоқ айылқа көмілі өр көрді келінерге. Антын бұ бейеқа производство жәргірер ұлық ғырқан. Олгом вы были не те IT ген направления на талларде, а на тех типа хакалар бы художник тот не ничего идер. Армия говорит так он хакабула да варта писать было это, варта художник. У города были эти онюлары, муралларгар, вон эти такой дулларгар, эти он улахан тухтан, не ман улахан помещение, орсхот на тухпа, ки ой улете волладе. Он не те то чего доктором дехаво, эти братья Ларушницкие дер, Оларга там еще эти бисевин товар стагают, бебе тир хювеннен ту на комле сюхевит, он на этой голде то эти кордю доктор дивелерин, эти эгени бахлан блин, а ну иду готто на этой голде улхан билдержнер. Хака айлгаттан бери ливит эти жорун манжиг нахтиге ме тахаран эреллер боллаж ватта. Он нук по. Кризистерин болаллар инди, эти тэхэ хайры оксула хайн боллари. Кризис бейхе аджақ яқсулақ ба. Тем болы бейхе барта білім, мен ағылар хапчағы мартом үккені. Ол өнте доллардан, санкцияттан, аджақ тұтылықтақ болыр. Ол өн білі аджақ яқсулақ болыр. Онтын барта әрі дәқсе ол бап болады бизнеске. Оқтағуын, тұрағын, оны қас государство қатиян түйірі әріген, бұл емеске чіпа дефолт бола аларыген. Онтын ғырға қағамар білі тұқты Қасықты ұнайы тұруқы ұнады, тебе неқы ұнады, оны нендекке бұры неқы ұнады. Отче оны әрі сеті хилақ болан. Туғын әрі бағатан ма деген. Оны кемге қайығын біле, хақақылы музыкалар істемін шүйдік, үрғалары. Кені аджақай кейхе қып үш берер. Еті бітәлі әтшірап, олық бұ кәндекен аджақай әлбәқтік істемейді. Туғылы оны, туғ
камалын. Мен агыштен хыппапын камалын. Эти 10 километр хамавын, 12 километр, бир неделя хамавын, 2 неделя хамавын, бля хамавын, он били, ки хамавын, тохары били, тох, били доктор, тохлар, били, ханан, уже мадюран, кюхирен, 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 били хорох чанар кайлади, били, тохталалар, бонна, де, олкини бурыдах, аргиеллер, кайлар, мене били, он кирет. Ирлэджин нахты, кэмэлю хардени, этер кихинэ жабу хиттим, дишэй вайды. Ладжа хай, тохтур, ки ханат. Он тахинан били, ти, Мен билин хитилагыры хаттар төксүлөр керен көмө мен бербит эбиккенде хан керек түгеннерге. Атын хити этиген кумустен ещё ба конкурс бар этеди. Ан хет хет хубурчу генеральный спонсор болду. А эти хакары тайдарга хам улахан кысолтан бер. Хам улталак. Ага, он эти мен хана бар эти элбек бирекнады. Спортсмен төннөр бек түкүрөк тер, очондон кини кыгырар. Аны бил ырыгай кетеремен төннөр бек конкурс бар. Отчонан кини белемненер, отчонан элбега аяр. Хангаттан хангаттан таккан хер, отчонан били үшүй хайдылак болур бу. Он ол хайдарын тугуратты мен этерге улы бу хетте улы бу катчы бату берем мен эти бүгүн генеральный спонсор болумдур да амды. Аха. Ырына поддержкала. Сөп тогор. Аха. Ону би хетте билбек биттаганы бул өксүн. Аха. Оннуга. Антан тох эти элбек дойдуга хиджабын дегенди. Канны дойдун ордугум сыра ханыгыны. Вот тут луни не. Вот он тохтилери там хорошо, где нас нет тин атлерди. Окна мы минхамы, канык то дойду ходи по ней, но тен химбир мин хака мире хака тенгер дойду хох. Ты когда того сил ига там не ладен. Мин тему хрия ходжерам денти хай были тох дойду ларга ходжерам были кюшка хайдан хер дойду ларга. Ол катай были кюшка хайдан хер Корея, Япония. Мин химбир ходжерам тохара были Ток видуатым, бахав терьер ту аглан ту тухтухави, того би хайди вапты, Корея хайдан эрба ток виду, вонжонун көрөвүнеми, биеви курдукчон рыдялареми, тухта бииттин урата хохтар, окунама культуралара, бахайдылара, нолок там тачатын бииттен. Он меня мне бог ту аглых мен хевиден, эти улахан кантонской выставка демолар, хлга Кита улахан тух тахтар, сезон нахтар, он хотя мы мин бутух ханган манналых мин хеви, даже ол производство это не альбахта кадо хеди бутом были, бара мин бутуа галан маннахаях бутон хеви, туханых бутон хеви ден. А он дойду барта кадер булла катайга, это рекал ол выставка гарат тахана арабской араб шейх тарын катары манны Германия, Франция, а он дойду барта кадер. Он были катайдер там королдер, ол технологияларын королдер, тухтарын королдер, ки тухтуханын хевиден. Он мин хана вар эти, эми би хакаритин эми мин работа кал бахи хедер. Он бар ол бир хылла хадачалах кулах бачи хедер. Кана манна бейвит дойду бутыра алан, им бир бейвит дойду бут хайдарын тухугар эми аджахай улахан бағлах чандар кулах бачи. Ол тухугар хеджа бап бави. Он то были не тише бадик, хай дубыте омуктунин бартын билерин учапут, еще бай учат Вескюр олгынамаран эти хайдылага дойдулар ымсыран онна олор хатырыгынча онна огуратта үнерәчи боллар үлелеанигин онна баран кала туралар ди. Яны тине хайдак токто токка бу кинлер билилерин көрүүлеринигин бу дойдуларга халайыкка ден ханан ылаган бу. Оттон ханам мы? Мен ана бар оттон условия бери ханады бу. Дюнга. Еще я хамнастых Канада, еще и условия вере Канада. Беги, мин кордах мне еще и условия вере бе петоглар бутвар. Олон эти улахан талан нахта дюннар. Морсто юлех эта дюннар, юлех паоглар эти Корея варан рогурот минерлер. Эльбек кейнди көрөвүн иштевин кепсетевин. Онтон ман онно хамнас сухтилдер ахайригер. Олон онно вараллар. Дигенде манна эти он этиндик же он тон кратова камнастыр киги еще и условия берер киги ол кычы гыналак ипотека дааны олор мен Корея один и тон ипотека атка гадивин гыллагата бир гына ну максимально үч бир гын дилер ипотека он бигерне тевин он тон такка бир гын дита кына о ё хегалдар хи кайда ота туна на ханул рогот ол ипотека атын дилер Он был еще и условия вере ханада. Тюрк жарк бутынан хылгы, нағы ити, тинан ендене, қайдах, итин хайынары хаден ханыгыны ен? Отын оны, отын эми оны, біл тоқтақ, ол қайысқа, біл аналлақ чонырты күйдоқтарын ады бөйме.
Огнамотан бизнес тен подхода варта бирба. Мин бубеем телетевин кордахпун химбир кити государство курдукпо. Мин багалыкпун государство вар химбир бухгалтериялахпун онту министерство финансов курдуквалар. Барта эти курдук мин бартан мандык тухтан подразделяй дал. Химбир государство курдуквалар. Он на кия хадда халаяр бу успешный телетене халай. Любой телетене, любой куган халаячикален аджатынгеп. Он нук. Он любой куган телетене еще и халаячикален юретардынгеп. Вон мин этербинем бо кахамар бо бастак галячтан тулуктах. Урт хоча билли бететте холоварен ит көмөнгөн оңорорун тугунан кеникити социальный хетимин да хайдан да булак мен көстөр биллер жой дүрөн хөгөрүн болуп ити итүтү ханаланы диен холовар тогой Ис бу кыгыр бу кихеринг урухтахты бетерите кайдак кихи ититтенду. А таки гедин ититтен мо мен ана бар. Динок мен ар кыхтахтын рэлбахтар бу. Мен борсто урбанны пым бу. Он мен ол любой улахан кыхтах китар рэлбаң урух жер буллам же. Он ки во-первых им бир кихи ититтен молла же. Он мен жерктан бутым дина рат тага же. Урбанна бутым хүлбе бесылтын такка болла. Он ол хүлбе бесыл тухары Бартер кем лег атим волам кех парен, он били хоро хоро били жанр били идея ветер, когда мин бу тура бюджет качествен били улдер лара курдук ханулдер. Он дин игр хамма бу любой урбан тура атыгланду ахал кастанду бу улюлян улба качин бу когда бу кихиха келен курдат он бирен атин любой кихи игр ханос бу. Он эн тух полухан надо, когда Бегат он тут так, из двух тан, он тут тебя энергита. Бо бен, велер бы хочу там, бо когда рекан брюллере олра кунду пондах. Он играхам. Ола то бо общество вайнен барта, ман джинг нахте барта тухту хепту гилна ниспе поллади. А кардакуна. А то он кунду пон эти мин бо кенники брюлли битим ян. То улахан били тух айдам обут эти филиппин кайдан. Ага. О кенитен эти когда ремиска чива тух кунду полалла били. Бидда буки ханта нервар була алба курдук болдум, мана кетенкер була аллар була миин. Мана тугар онгордак мана нар бу Афанасий онда кумут манда кумутин били барта. Ишугайда онда кухагане ми хуриаллар хайллар. Ишугайда хуриаллар, кухагане да хуриаллар, мана били туха кире аллар мана медиа поля кире аллар мили. А, хапа ха. Кетен аллар болдак бити хур. Идэлэгин жаннар бар. Ата кетен аллар аллар мана тухтуллар. Эвэхэт. Ата бихэ манда Ахар еще его были стереотип парки, и туга на урда он обегает, были тухар, она на урду курдук. Были манны из дуга там был батах, а раха буки депутат был аркам и пыгла. Вот выбор дарин, ага, он к нарджон эльбян лечилер. Вот он пару. Оли хинджет, ну тиянер был. Он пару, к намаран, минхан аварону были арар юрини ханадыва. Филиппинка тухна нити тух был бутын кенеттен, Бирет түнән өссе мен нагарылы болды. Айбынды хүрдәкті дойдығы олары өппеттік. Ишік құтталында дейін күрдігенен бұ ағасты қолы бар бар дейдінек. Туары мәнік арыер арылы күрдігенен болды. Эти, инек көстілерен күтті қайдақ ұтар оқсы оққа өбі. Қолы бар ол бірділен, ән қолы бар мәнік күқтақ болаңын, оның тұқ болаңын көмілі ағын. Онтан хорық кейі тұғдығын арқыға оқ құрдық болады білбетін дейін. А то мин хана бар тух тух хана да. Эти не общество от ахары хана да. Мине ми бу эти не тюбер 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 то был бы ради хайны ми тухта бы тумя. Сой бы тумя. Хайда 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 хул да. Кина курдук. Олах кина курдук пола алла. Бу хайда ман хан хан лор бу тюдине ми такой гатиштим. А на туран улахан чину улахан тух по чинах его. А то начальник обвязчика, подполковник, буен диарку тюхер вообще, кинь кинь нахпати, хадра, мин ойдахан сойдум Аллах этергалы хриге бедир бит курдук болдум ама ман общество алыр отту жек бадылы онтон токуй түштүм хайдаханын маны билин хаңар бакка кимге када тоо када тахар бакка рыттак мына араа бебин наан эрие курдук эриектерин хөптен тоо хана келле олу мин бу маны каяннааны бу общество билектах бу тоо боло турган дем мин эти якытыру деңе такыбытым Антон Жандоров тянулга, ол кине харибитим, мон кевся там не сигли тух пол бутун. А дяхаин сохи бута, кель бите, келем маран карт скат юхер бите, он тон дя тух кабли бейтен порталы гар тахар бута ардям на тух курдук пол олах, тух ардель бите вику курдук пол. Мин ханам дин тон
кайдақта должностьтақ, кайдақта тоқ киеттон, бұбұры еңір бұ киеттон, эпитектақ ба. Жапонар тоқ ғынны көлір олдыры. Ага. Анды дуғамы ғынылық тоқтырды. Болдылар, аха. Болдылар, аха. Онды кенлер ағылық тоқты сығыны оғынны. Мора дағылға болтақ, тоқты болтақ, ол істен сығынтан. Кенлер білей, чуғасчан Бұл сағайын ғыдян туғыры құғаны көребейін, туғыры ғынуңы туғыры құғаны ағаңы бейін, туғыры бол бұд, қая бұд. Оны мен қағындағыны соның күнін кәсәппін. Мен оны бей бір іспер тұтабын, олынлар атын кейе қачығыз жұмар, оны тағар бақпын. Тоғы жетіқа бұчығыз кейімі хиттан әме білі қайыр бұханаты түйәр, әме құмы ер, Интин уйган кулгатаниер. Кергенде мартар дегер бүлү туктачы, эмелечи бу хор-хорокту мен интернеттен хонтон жонтон иштебендир. Энтал мияк себепкин жибит. Дени. Үлестеме деген курдук. Ондор кира мен атан жонтон иштебендир. Кандар интернет кагымдир. Оны метеби ти достойный хор тивин. Эти эн внимание кири хор тактивин. Көмөне мен тук куйданың урукка хептага биткен менеджерлер Біле ән тұғы оңыр бұтын кәніттен әтелерді. Әті сұғал көмі масыналары гар. Қоқ бір бүккенеді? Көліғі. Аға. Ота кейі еқа біле іс санатыттын бұлықтақ бұ. Мен бұ бір дайынның жамын тұғы көр бүтім. Әмі әтінің реанимация үксана ғай баран ерді. Оны ұжы күйінеті, ұжы ғол бұқалтыр енерді. Оны мен бұ интерегетім Кеги сухалга түбестаны ду, эбетер улханнык туара, хүрягаду, риданы. Этергілі бұл ақсан, ақсан, менюте ота хекунда барыр уже. Оны бұл қайдақ кенлер әрігінен кетті. Онтан ол туққа хамы отымасына туқ бұл, қалтақа әрігіне тәу. Ол хүмін кенлерге тие әріттім. Тоқтарға сұқырып, өміштарға бұнына иттім, көпсеттім. И осы әнің бұқайдақ әрігіненден бұл жағды дейді. Көрем орын мұнаттың ұлғылықын әқтім деп күлдік. Осы әнін аз қопырдыры бекетті. Маңның қачысы балағы әрігінен маңның түргенін қайдақы жеқі өйден тұқ үйдатым. Оны мен әттім, предложение бердім, мені егіне қачысы бұны үші әрігінен қачы өн жетім. Ажақайын соғайдылар, оны бұ бастықы ғылғычай болды дейді. Бейіктен абышын оны маңы көрді әкелелер ұтты бұ. Оны көптен ирди эре яғын деп көрдік. Эре яғын деп көрдік. Антурын білі тоқ тілдер, білі ауксуонға ұлау тілдер, хапчастарын. Оны ауксуонға хамы хетчапчеке ғыналақ әрігіне келдер дейді. Оны отын хамы хетчапчеке ғыналақ әрігіне дейін білден тұрып қачысты бұтым үлтіқ болады. Мантан кәнді кәмі хопырдар күтті бұтыртағаты Ордық маңық долғып бұтыген маңық мақтал бар етеді? Көмілі өңнер бүт жонлар мақтанынлар бар астан? Бері білетек бұл мағарабын 15 сыл ұныра әттігер. Сидоров Александр Аликандин ол бар еті. Хонтардың түріттәқ, Кристағ олы. Ол кикбоксиннан жергірер еті. Оны бұл Россия қастадағыны бастағыды, оны мен доқтур етім білі. Кыра-кыралан көмілі өретім, барырғар, келдерігар. Ондан бір де өрен көтін тиен келді, оны путевку үйдім деді Европаға. Европаға үйдім бір, оны Афанасий көмілі өстеді мейін келді. Оны мен әттім, Александр, мейтін ұратын үргелбіқтерілді бар бұл, Александр. Че бұру олан ұйтын көр, ондан туға мәкілді ота келер деді. Хөп деді өрен көтін барды ол, ондан Үлбәтшен құнына бұқылақ, барыр кәмәк дейін кәлі арай, өлі бір дейін кәл бүтім олар өрі бүті. Үлбә қомай албыт, ханаты түй албыт. Оны әтмен қай сашы тұқ болды деймін, барбап болдым деймін. Оны тоғы дейтім, қатшы болбатым деймін. Өйс қайдақ болағаны дейтім. Әм барағын, кейсіяғын, оны проескін түлігін барытын, мұнына кәлі чемпион 15 сылын райттүрі, түгінші доллары неқа беремін деді. Олым бұрыс тойын тұрды олық, кейінік ұған ұлы олық, жаулық Апанасий олық чемпион болуын деді. Оны үйлі алды. Ол бұны тоқтатым, қачытым бердім олым барды. Онтан жауыл Европа атен финалға действующей аңдуды чемпионын француз ұлан олық тоқтайысты олық. Тұтаң өвісті. Өнті күмалайысты чемпион болды. Олым кәлі, олырын әрі тұқы көрем ма телевизорға.
Боже, аэропорт, Чиновник, он на торжественно бучу товарстар Хамы хюрин медиго надо. Ол контроллан, ол этергел бу билетуах кредит берен, карабырхан на хайнарын надо бакинини. Бейблигин урбаннырга чахчыгырхан кем нәтиен келдер. Ол хун били урбан бут хайды батчы. Но били маннык бүтэк бұхыллар туғынан статистиканын көрдіхан обурут били атчан келдер урбандар. Тохтилер и мечтатель, да? Ирасана. Ирасана. Имбир беги дойду тохтуа, хайдыга, еще и болога. Ол тухгар бары бирге хаях бутын надо, юлелях бутын надо, хамсых бутын надо. Ол хыл хадачи трурух бутын надо, бейбетер. Колор, бүгін даған вағалын де, улахан патриот кеге, уанык, масынасы херар бу тохтар де? Наклейкалар, ага. Ага. Мен дойдум саха сирэнген де. Бу Бәйін толқыдан, чоқылығыр мысына хақылы құрықтақ болуынлар, бұл гербе біт бар болуын, бұл ақпыт бар болуын, манеме босқа берер өпкенде? Босқа, а. Оны қайдақ кейілер әйт, босқа. Аты бұл тоқта бұтым ғыл боланыр әйл бәйттес республика бүкінер бұл бәйім акция тоқыда бұтым, патриот болықтақ бұтен, олың бұл ғыла боланыр әйл, бұл күн бүгінер 15-тігінші 300-тен таққаманлық наклейканы түңеттім тоқтарға, хоппардарға. Оны бұл бігі автоцентр бұтығар бар, икенергер. Оны хоппардар кірелдер, оны бұл менманның лықпын бағарабын дедақтарын аттын ұлалылар. Оны кәнеке үйрерімден көріққа әлбәнерелдер бұл манның аттақ жоннар. Бігі гербебетіне дәйде жоннар аттын бұл тоқ бұл. Оны бір патриотизм бір көрінген болады. Мен бұл сақабын дед. Оны бігі бұл тұру жаммыт, тұру бұра тұрдыңлар дейін бағарыған. Күнді көрәтшілер дейін, аға, әйеқа, бүкеліңі дитабытар мақтана бұд. Оның тұн келер береге көрәтшілер көрсеққа дере әтәңі болың.